Ni occasion Dubai basha, ni bishasha, ni dori. Asha, ni dori kuri solde makeya boss, boss, nukuri kirakomeye boss, ndagusabye. None ngo urakunguvu? Ni makeya gusa boss, nukuri asha, ni dori, kirakomeye gose. Ikintu wokwambara ngo umare, mpa amahera sha, 2000, 2000 boss. None Nukosa ni makeya. None ndabigura ku nguvu? Aya boss, nawe birabe nukuri, 2000 gusa. Asha, ntuwo obwe wibwe. Yego, nukuri ibihumbi ibyo nawe raba nshaka unigere hose nta na kimwe. Sivyo wivye? Sha boss, uriko urandabona no kwiba. Wowe ntiwigurisha? Oya gese, nigurisha we, ngurira gusa, niburiye nawe kurya. Ugurisha ibirato vyonyene? Umuntu agurana nawe ho? Oya. Boss we, nibiki wewe ngaha hariya? Madamu, uriko uragurisha ibirato vyanje? Warazanye ibirato wewe, waraye ibirato wavaye muhira. Ngurira sha boss, ni Basha, 2000 gusa. Reka nipime ndabe. Nabuze ibirato nambara kuva kare, nguma Ivyo ndabiga. birakuraba, ntibyakunaniye gutanga amahera y'irasi. Biracari bishasha, biracari bishasha. None uyu niwo mugambi watoye wo kuza kugurisha Ijambo ibirato? rimwe sinumva, ijambo rimwe sinumva, sinumva. Usigaye kugurisha iyi imbere wambara nayo, ibirato by'iwanje nivyo uriko uragurisha? We nakubariye ati ijambo rimwe sinumva. Nazibiye n'amatwi, nazibiye amatwi. Yo musore. Biragukwira. Musore. Bigwana hari ico wamuhaye wewe? Hari ico wamuhaye? Musore, ndi umusore w'iwanyu je. Mumbariye. Turakotse. Ndi umusore w'iwanyu, ko je ndi umukiriya. Uvuze nangahe ga nawe? Ibihumbi ivyo bibiri gusa. 2000. Ubona atari mu jisho, birakubereye kubi cuma nawe wagiye ye ubwimwe. Jewe nturi umukokayi. Wewe mpa boss 2000. Musore, reka kwagura ico kirato wangu, wewe ntitunganye ikirato. Wowe kazibiremwa amahwa, kazibiremwa amahwa wa muhungu we, ntarakubawa nk'ipiripiri. We turazinanye, twavuganye iki wewe? Ahubwo We muruko muraguma impa. 2000. None Ntibaze bamfate. Wewe urafise iyo uja canke nta ofisi? Aha ko ngoma nje kuguramwo ikiro c'umuceri. Musore, bitambukire Ngo ngwiki? Jana, genda, taha hariya shani. Urakoze di boss, no hanyuma uzaze kunshorera. Osha, bikubereye kubi. We, reka kubikoreramwo siporo, ibirato vyaranzimvye. Je nivyo ivyo ndavyambara ku munsi w'urubanza honyene. Umunsi ngiye ku rubanza, nawe uriko urabikoreramwo siporo kuri ivyo birato, musore. None je naguze ibirato, utanguye kumpa amategeko. By'ibirato ndabikoresha icyo nshaka, ni ivy'iwanje, nabiguze. Ibi nzobikoreramwo siporo, nzobikoresha siporo, nzobikinana n'umupira. Mbese ivyanje. Wowe uvuga ngo waguze ikirato ngo kirazimvye. Hari ration utanga wewe? Hari ration utanga? Madamu, umviriza. We, hari ration utanga? We, reka gukoresha siporo. Ngo ngaho uri umugabo. Urakoze di boss, ubwo ntaco wabona iyo bagukura n'iryinyo. Taha shata. We mani, reka reka reka, ibirato nabiguze 40000, ntibanangaruye, nawe uriko urabikoreramwo siporo. Jewe sindabiguze inoti ya 2000 ngaha none. Ego kweli. Sindabiguze ubona. Mani, kuri ivyo birato vyanje. Rerererere. Uri nkande umbwira ngo nkure ibirato? Abagabo b'imbwa gusa, ntaho babuze baruzu. Ngo 40, mugabo i ration y'2000 ikakunanira gutanga. Je ndi umugabo w'imbwa, bisigure ko narongoye imbwakazi. Uri imbwakazi rero, nawe ndi imbwa. Ziba tugende ahubwo. Mbega ibi birato uvuze ko wabidandaje kubera wabuze i ration? Eh. Urafise telefone? Nibwo nakasize hariya. Ah, muba kuri irya portail mbona n'ibindi akwimye i ration ni gote uzurinzanire Ubwo nzorigura. tuzogaruke, hariho ipantaro nshasha aheruka kuzana. Ego re. Taha tugende. None tanga i ration. Tugende. I ration ntiyakunaniye. Mani, ubita. Eraba tora basi ubu bukamba mbiri basi. Gutora ubugende. Uragatoga umuniga, uragahunga uhumye, uragahunga bukwirire kuriko uraza no gutora. Tamwa mabuye nyene, tamwa urangira iki? Tamwa mabuye nyene.